Yietv mingh taux da'faam wuov oc. Yie, naaiv se wuov, yie maiv dingh liouh nyei oix ceng Ziouv, Ndaawitv Hungh diex oc. Yie maiv dingh liouh nyei oix ceng Ziouv, mangc gaax mbuo nyei maengc hnangv nor fai? Ceng ninh nyei waac zanc-zanc yiem yie nyei nzuih. Yie nyei hnyouv oix weic Ziouv bungx waac-maux bun zuqc zeix fai ndortv naanc nyei mienh muangx haiz ziouc a'hneiv. Tov caux yie ceng Ziouv weic hlo. Tov bun mbuo lomh nzoih taaih ninh nyei mengh. Ih hnoi mbuo juangc jienv caux Ndaawitv Hungh diex fiev jiex daaih nyei waac, lomh nzoih juangc jienv ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh. Maiv dingh liouh nyei, mbuo nyei nza'hmien, mbuo nyei nzuih oix taaih ginx mbuo Ziouv Tin-Hungh, oix bun mienh hiuv duqv gorngv mbuo nyei Ziouv ndongc haaix nyei hlo. Ok, baengh orn jiu-baang hmuangv doic, norm ziangh hoc bun mbuo souv duqv deix mbuo souv jiez sin daaih buoqc zaangc mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv Tin-Hungh se benx njang-laangc nyei Tin-Hungh, bun mbuo horpc zuqc taaih nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo maaih ziex nzunc zoux dorngc mv baac Ziouv buatc mbuo zuiz, bun mbuo daux gaux liuz mbuo jiez gorn fongc horc. Lungh zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Yie mbuo yietc norm leiz-baaix yiem haaix nyungc yietc hnyangx jiex daaih, meih Ziouv ziux goux jiex mbuo yietc zungv maaih baengh orn faaux jiex bun cuotv bun mbuo maaih qaqv nyei lorz nyanc mbaaux hopv nyei naaiv baamh gen. Yie mbuo ganh nyei ziangh maengc mv baac yie mbuo nyei wuonh yie mbuo qiemx zuqc hnoi-hnoi meih Ziouv tengx bun yie mbuo souv wuonv weic yiem naaiv jaax nyei lungh ndiev maaih ziex nyungc naaiv baeng yie mbuo, yie mbuo hnyouv yiem meih Ziouv nza'hmien hnamv meih Ziouv, oix leih meih Ziouv, mv baac tov Zaangc Diex ganh guangc yie mbuo zuiz, yiem mbuo ganh zuqc hnyouv buonc yie mbuo njang-laangc, horpc fiem dorngx ei nyei yiem meih Ziouv nza'hmien buoqc zaangc yaac taaih nyei, caux jienv jiu-baang hmuangv doic oc. Yie mbuo laengz zingh yie mbuo gorn ziangh hoc ninh mbuo fungx meih Ziouv, yiem meih Ziouv yie mbuo. Aamen. Haleluyaa. Taux ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc, taux ziangh hoc mbuo fingx jiex daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, yiem naaiv baamh gen mbuo za'gengh mbuo sin zuiz nyei wangc siangx nyei kouv, mv baac mbuo lingh wuonh nyei kouv. Hnangv naaiv nor bun mbuo, bun mbuo maiv la'kuqv dingc. Nqa'haav maaih diev. Ok. Haiz Ziouv nyei qiex bun mbuo nzuonx daaih lorz Ziouv. Ziouv nyei sing-qiex maaih ziex nzunc dingc mbuo zuqc lingh wuonh zuqc nyei baamh gen. Mv baac mbuo maaih Ziouv, Ziouv heuc mbuo, dongh mbuo se maaih ziangh maengc nyei oc. Maaih ziex nzunc mbuo la'kuqv Ziouv, mv baac Ziouv za'gengh hnamv mbuo, ninh oix mbuo za'gengh maaih hnyouv nyei lorz nzuonx daaih lorz ninh oc. Meih la'kuqv Ziouv mingh fai nor? mbuo taux ziangh hoc bun mbuo guangc, yie bun mbuo fingx jiex daaih guangc nzengc dongh mbuo nyei nyungc-nyungc waaic nyei sic, dongh mbuo hnamv oix leih Ziouv go, wuov deix bun mbuo nzuonx daaih, bun mbuo taux hnoi mbuo zuqc piatv Ziouv laengz jiex nyei waac oc. Se tin-dorngh taux ziangh hoc. Taux ziangh hoc bun mbuo fingx jiex daaih, ziex duqv daaih haaix dauh yiem mbuo nyei hnyouv haaix dauh zoux Ziouv. Zuov liuz hnyouv Ziouv Yesu, za'gengh maiv maaih haaix dauh maaih hnyouv korv-lienh taux mbuo zuiz-mienh. Taux ziangh hoc buangv nzengc waaic nyei sic, nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, maiv dungx hnamv taux baamh gen nyei jauv. Zoux bun mbuo piatv tin-dorngh, setv mueiz naaic lamh kaux dorngx zuqc ndortv deic nyuoqc yietc liuz siouc kouv. Taux ziangh hoc bun yie zunc dingc hnyouv, fiou nzengc yie nyei ziangh maengc, yie laengz siev maengc zoux Ziouv nyei gong. Maiv gunv buangh zuqc haaix nyungc, yie yaac yietc liuz ganh meih longc ceng yie hnyouv fu-sux meih Ziouv. Ziangh hoc bun mbuo longc mbuo ziangh maengc fu-sux mbuo Ziouv fai oc, nzung mbuo mbuo oix hingh jiex baamh gen, mbuo zuqc lorz Ziouv. Naaiv baamh gen maaih buangv nzengc orqv nyei sic, zoux mbuo zanc-zanc mau yietc kuonx. Weic ziex nyungc sic oc, mv daan ziex nyaanh, maaih ziex nyungc nduov mbuo sienx fim mau oix hnamv, maaih hnoi lorz ganh Ziouv yiem naaiv baamh gen hnangv, bun mbuo oix hingh jiex, bun mbuo zuqc nitv fatv Ziouv. Yie hnyouv fungx nzengc bun Ziouv, yie oix hingh jiex naaiv norm baamh gen. Nyungc-nyie buangv nzengc orqv sic, zoux bun yie mau kuonx kouv. Hnoi-hnoi oix zuqc bungx longx, maiv dungx zoux hngorx bun zuiz bun mbuo. Zuqc ndortv deic nyuoqc diex kouv, nqaapv jienv nyaanh liuz, yie liuz oix zuqc zoux weic Ziouv nyei waac, dunh longx Yesu, cingx haih hingh jiex. Maiv dungx kungx mau zingh nyaanh, zoux weic yie ganh duqv longx. Maiv dungx hien auv hien nqox, ndouv zingh horpc diuh, zoux hnyouv maiv zingh. Daaux nzuonx oix zuqc cing-nzengc, cingx haih hingh jiex. Mbuo baaux oix zuqc zoux ei Ziouv nyei waac. Oix zuqc zoux ei Ziouv nyei waac, weic yie ganh duqv longx, maiv dungx hien auv hien nqox, douh zingh hopv diuh, zoux hnyouv maiv zingh, auv nzuonx oix zuqc cing-nzengc, cingx daaih hingh jiex baamh gen. Gaax laaix diuh nzung bun mbuo hnamv gaax yiem mbuo ganh nyei ziangh maengc, mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo liaauh luic nyei zornc daaih, mv baac mbuo nyei lingh wuonh za'gengh maiv haih hlo yiem Ziouv Yesu. Taux hnoi mbuo nzuonx seix, mv deix ga'naaiv haih ceix mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc nyei fai? Mbuo mv zuqc gorngv yiem naaiv baamh gen mbuo mv zuqc lorz nyanc lorz hopv, mbuo zuqc lorz nyei, mv baac bun mbuo longc mbuo ziangh hoc fih ndongc nyei yiem Ziouv, yaac yiem naaiv baamh gen nor, mbuo oix zuqc lorz Ziouv, bun mbuo nyei lingh wuonh ziangh hoc, taux ziangh hoc mbuo nyei lingh wuonh haih wuonv yiem Ziouv oc, taux mbuo nzuonx seix buangh Ziouv nyei hnoi oc. Maaih jaax-zinh nyei fai nor? Se gorngv mbuo nyei ziangh maengc zuqc daic, maaih jaax-zinh nyei fai? Janx nyaanh fai dongh meih oix nyei, maaih haaix nyungc eix leiz? Se gorngv ih hnoi mbuo nyei jiex daaih, maaih jaax-zinh nyei fai? Janx caux nyaanh dongh meih maiv camv, mbuo duqv mingh nyei fai? Gorngv ih hnoi Njoux Ziouv Yesu nzuonx daaih, meih oix hnangv haaix zoux? Zuqc buangh Ziouv caux jienv wuom mueiz, yietc liuz zuov jienv daaih. Meih oix zuqc guangc nzengc nor mengh, yie daaih zipv siang nyei ziangh maengc, yiem Ziouv Yesu dongh korv-lienh meih. Se gorngv mbuo nyei ziangh maengc zuqc daic, maaih jaax-zinh nyei fai? Janx nyaanh fai dongh meih oix nyei, maaih haaix nyungc eix leiz? Se gorngv mbuo ih hnoi dangx qiex, se gorngv ih hnoi mbuo nyei jiex daaih, maaih nyungc jaax-zinh oc, maaih jaax-zinh nyei fai? Maaih nyungc-nyungc camv nyei lungh ndiev. Ziouv nyei nzung nzengc jiex mbuo naaiv, bun mbuo fongc horc oc.